Felis anochi y alabes un bon siman na bo nos kerido televidente y na tur esnan cu ta sigui nos a traves di e diferente plataformanan di media social y tambe radio emisora Bos di Boneiru. Awe ta djaluna, shete di òktober 2024 y mi tin e honor di presenta pa bo e edicion aki di bo E-News pa bo Energia TV. Laga nos pasa mesora ku nos titularnan. Na Boneiru, enkuesta di salubridat públiko disponibel te 30 di òktober. For di Hulanda, parlamentario hulandes prekupá, Aruba mal pará internashonalmente pa ku deportashon di venezolano. Den region, Kiwanis Club of Palm Beach ta lansa un programa nobo Invest in Me. Israel ta rekordá un aña ku Hamas a kuminsá e guera ku e pais hudiu. Riba área di deporte, FC Barcelona ta lider di La Liga spañó. Esei tabata nos titularnan. Nos ta pasa pa un korte komersial i ora nos ta bèk nos ta kuminsá ku tur e informenan aki i mas tur den detaye. Dushi! E risibo di web a bini mane haltu e luna aki. Ba mira, m'a bisa bo, ban usa fèn mas tantu en bes di airco. Airco ta hala 270 kilowatt pa luna, anto e fèn 17 kilowatt so. Oh, bo sa bo stof bon, pero mi ke drumi den friu. Nos por! Nos por kumpra un airco inverter. E ta gasta ménos koriente, anto e ta fria kuater bia mas lihe ku un airco normal. Sí, pero airco inverter ta hopi mas karu. Pero nos ta saka nos sèn di kompra den un tempu kòrtiku. Ban, ban, ban kumpra un airco inverter! Dushi, bo tabatin rason. E resibu di web di e luna aki a bini na ordu. Bo mira, si nos usa elektrisidat na un manera sabí i responsabel, nos lo ekonomisá konsiderabelmente. Bo tin rason. Ban deshasí di e fènewol. Bo kabes no ta bon. Awor ku e resibu di web a bin ménos, bo por bien duna mi e sèn ei pa mi shòp online. Ai, ma kier nos a keda di ekonomisá. Let's do it together. Ora bo komprometé na konservá nos medio ambiente, bo ta inspirá un generashon nobo di kunukero. Ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené nos sektor di hospitalidat. Ora bo sostené nos kunukeronan lokal, bo ta promové un estilo di bida saludabel. Pero mas importante ku tur kos, ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené henter komunidat. Enia. E-Zone Bonaire ta informá ku for di promé di mart 2024, ora bo ta manda bo paketenan di Amsterdam pa Boneiru, bo tin ku usa e siguiente adrès aki di e siguiente manera, bo nòmber, bo fam, E-Zone Bonaire, Thomas R. Malthusstraat unu pa tres, Adams Building, unu sero seis seis JR. Tuma kontakto ku bo agente lokal promé bo hasi kompra òf pa mas informashon bishita eZone Bonaire. I kòrda ku eZone bo ta haña mihó preisnan, transporte aéreo direkto for di Amsterdam pa bo adrès di eZone na Boneiru i hopi mas benefisionan usando eZone. Pa mas informashon bishita nos wèpsait www.getezone.com. Splash, e juice den bòter di glas number unu di Boneiru. Ah, dushi! Nos ta bek kerido televidente pa bo ku awor a drenta den sintonia Bon Biní i nos ta bai ranka sali ku e informenan di Boneiru. Pa aserká komunidat ku un bida saludabel Departamento di Salubridat Públiko a lansa un enkuesta tokante estilo di bida. E enkuesta ta disponibel te 30 di òktober. Konsehero di Salubridat Públiko Charlène Leslie ta amplia. Awor ku nos tin e informashon aki i nos tin e direkshon for di e nota, nos ke eigentlik skucha di boso tambe, pa na momento ku nos tradusí e rekomendashonnan aki den aktividatnan, den proyektonan i programanan, nos ke skucha di boso kiko boso mester pa biba un bida mas saludabel. I pa esei nos tin investigashon awor aki, un enkuesta riba estilo di bida, unda nos ke skucha di bo persona. Den un, eigenlijk un handeling di sinku minuut, un, e ta un enkuesta digital, relativamente fásil pa yena, i bo por yena esaki den diferente idiomanan, den kuater idioma, den papiamento, den hulandes, den ingles i den spañó. Pa ful e luna di òktober bo por yena e kuestionario aki. Por hasiel dor di scan e QR code ku bo ta wak riba e screen awor aki, pero e poster aki bo ta bai wak na diferente otro lokalidatnan tambe, entre otro na supermerkadonan, na bo dòkter di kas, na e lab, na akseso. Tur nos ta purba di Verspreid e poster aki na diferente lokalidatnan unda anytime bo por scan-e un rato i yena e enkuesta riba bo telefon mes. Banda di esaki nos lo tin personanan tambe riba kaya ku ta bai ku lo por yuda bo pa yena esaki tambe. Mi a menshoná kaba e ta den kuater idioma, e ta ful. Ful e luna di òktober e enkuesta lo keda habrí pa bo yena esaki. Nos importante ta ku yuda nos komprondé kiko abo mester pa por biba un bida saludabel. Nos ke sa tambe kiko abo ta pensa di bo mesun salud. Meralnie Bomba di Greenpeace Boneiru ta informá ku a risibí kontesta si e demandanan ta atmitibel i si e kaso ta kontra gobièrnu di Hulanda por sigui. Merelnie ta duna mas detaye tokante e kaso kontra gobièrnu hulandes. Ta asina ku nos di Greenpeace huntu ku e ocho demandantenan a hiba e gobièrnu di Hulanda dilanti den korte. Esaki tabata ganda kaba for di yanüari e aña aki ku nos a 11 di yanüari kaminda nos a ofisialmente hiba nan korte. I for di e fecha ei te ku awor aki nos tabata en espera di e kontesta di hues si e kaso den korte ta si e ta asesibel, dus si Greenpeace i e ocho demandantenan ta atmisibel pa por hasi e e kaso den korte aki. I siman pasá 25 di sèptèmber 2024 nos a haña e kontesta di hues ku e kaso den korte por sigui. Ku Greenpeace, lamentablemente e ocho demandantenan so no ta atmisibel, dus, pero si loke ku lo bai sigui pasa ta ku Greenpeace huntu ku e ocho demandantenan lo sigui traha huntu pa sigui ku e kaso den korte pasobra awor e kos ta bai kuminsá mes mes. Dus esei ta te ku awor e update di lokual ku nos haña siman pasá komo kontesta di hues. E diferencia ta unicamente huridico, por dus riba papel huridico Greenpeace so ta admisibel pa haci e caso den corte. E unico diferencia ta eri cu e demandantenan no ta demandante mas, pero nan lo bira witnesses, ki men testigonan den e sala y nan lo por bay papia nan cuenta. Y dus no tin masha masha verschil, solamente huridicamente riba papel nan no ta admisibel. Pero voor de rest tur cos a sigui mescos, nos a sigui traha hunto, nos te na final, anto nan lo haña e oportunidad tambe den sala di corte pa nan por bisa nan cuentanan, locualnan cu nan ta pasa door di dje y tambe pa nan por representa Boneiru completo y tambe otro islanan den Caribe. E siguiente stapnan awor aki ta ku aktualmente nos ta bai warda kontesta di hues riba e dagvaarding, dus e dokumento di ku tur e e demandantenan, e storianan, dus tur e henter e dagvaarding nos bai kontesta di esei pronto as het goed is den oktober aki mes. Despues di esei nos tambe lo kontesta bek I nos por spera ku nos lo ta den e sala di korte mes mes personalmente pa otro aña ku Dios ke, hopi chèns den komienso di aña ku Dios ke. Den e kaso ku ta na korte Greenpeace Boneiru ta pidi dos kos, protekshon di Boneiru kontra kambio klimátiko i pa redusí emishon di CO2 dies aña mas adelantá ku e plannan. Merel Nibomba di Greenpeace Boneiru ta duna mas detaye tokante esaki. Den e kaso den korte, dos kos nos a pidi tambe di e gobièrnu hulandes. Promé ta pa protekshon pa Boneiru kontra e efektonan di kambio di klima, mirando ku aktualmente no tin planesnan konkreto kon pa nos protehá nos mes kontra efektonan di kambio di klima. Dus eri nos ta pidi pa di un manera ku konhuntamente ku e hendenan di Boneiru pa gobièrnu di Hulanda Traha huntu ku nos pa nos bin ku un plan esnan konkreto pa nos ta prepará pa ora efektonan di kambio di klima bini pa Boneiru. Pasobra aktualmente si algu drástikamente pasa nos no ta ful kla i no ta prepará pa esa e loke ku por pasa. I esei ta un di e demandantenan. De otro demandantenan a base di aparte di protekshon di Boneiru nos ta pidi tambe pa. Hulanda mes tambe a redusí nan emishonnan di CO2-uitstoot dies aña mas adelantá ku lokual ku nan tin planiá kaba pa hasi. Esaki ta pa yuda pa kombatí mas efektonan di kambio di klima ku por hasié ménos òf stòp e kompletamente. Nos tin sigur ya dos aña sigur bayendo tres aña bezig kaba ku esaki. Actualmente nos por bisa por fin e caso den corte ta bay cuminsa awor si. Dus esaki ta un bon win no matter what con bo mirele e ta un bon win pa Boneiru pasobra por fin nos por nos por tin nos por papia y bisa locual nan cu nos ke y locual nos ta demanda pa Boneiru y esaki tambe lo tin bon efectonan tambe no pa nos Boneiru so pero tambe pa tur e otro islanan den Caribe y tambe otro islanan ku tambe ta eksperensiando efektonan di kambio di klima. Visepresidente di USIBO, Angelo Vrolijk, ta konta tokante e puntonan importante ku a keda diskutí den e kongreso i selebrashon di 60 aña di FTA i e di 25 Kongreso Konstitushonal pa kua USIBO a haña un invitashon. Nos a wòrdu invitá dor di e sindikato FTA pa por a experiencia e congreso, e 25 congreso cu nan tin na Aruba, pero tambe a la vez e 60 aña cu FTA a haci y tabata un experiencia hopi great. Nos por a wak con e congreso, e puntonan cu nan a bin cune dilanti ta cosnan cu ta pasando den nos temponan actual, e parti laboral, parti cu hende ta cu stress, parti cu hendenan tin problemanan na cas y cu efecto cu na dado momento esey tambe tin influencia na bo por di trabou. E servicio cu bo ta duna, e manera di atende cu otro, dus esey tambe ta algo cu nos tambe ta haya nos cune kinan na Boneiru sigur sigur, mi ta kere hopi parti otro paisnan tambe pero e ta algo. Ku nos tambe ta mak mei kuné, nos a haña un bon mira riba lokual ku FTA ta hasi, nan tin nan mes un psikoloog, nan maatschappelijke werkster, dus den e kuadro ei ta kosnan tambe nobo ku nos tambe por introdusí na dado momento pa e parti laboral por ta mas optimal, laga nos bisa na Boneiru tambe. Pa mi persona nos a, manera ku mi kompañero a geef aan, Nos tabata di parti directiva di congreso tambe, dus nos a sinta cu Shell Cuidam a sinta como presidente, nos a sinta tambe cu hendenan di Aruba, cual ta Edward Maduro cu ta vicepresidente, secretario ta Jeromin Kelly, mi mes persona tambe, tambe ta segundo secretario y tambe nos tabatin Mavis Abrahams cu ta director di debate. Pa mi persona esaki tabata un experiencia hopi amplio, un experiencia nobo pa wak con basa di locual cu nan e delegadonan cu nos tin den sala cu tin e oportunidad di vota, e parti mocionnan cu a bin dilanti. Dus pa nos esaki tabata eigenlijk un structura laga nos bisa nobo y tambe cosnan cu nos por siña fo'i dje con nos tambe por aplica cierto cosnan cerca nos kinanan. Dus y cu nos a bin cu un resultado ta dos dia hopi intensivo. I tambe ku na dado momento nos por a bin ku un resultado hopi nice ku a formalisá di parti di e públiko, nan mes a duna di konosé ken ta esnan ku nan ta deseá pa forma parti di e bestuur i esei a duna un bon resultado ku awoki bo tin e bestuur di pa e aña binti 24 pa binti 27. USIBO ku ta madre di tres sindikato na Boneiru ta sali na vanguardia di parti sosial i ekonómiko di isla. Angelo Vrolijk, visepresidente di USIBO ta relatá ku e enseñansa mas importante den enkuentro di FTA ta e sistema di plancha pa elekshon. USIBO ta misa e madre sindikato, dus bo tin tres sindikatonan ku ta NPB, SIMABO i AFBW, ku e tresnan ei nos ta bou di e kapa ku ta USIBO, ku ta Union Sindikal Boneriano. Ku ta sali na vanguardia di e parti sosial tambe ekonómikamente di nos pais. I dor di esei nos a haña e invitashon boso ya ta di pa basta tempu nos tin un un bon samenwerking ku FTA, dus ku Aruba. Esei tambe ta algu pa pa atmirá mirando ku union ta hasi forsa. Pero atrobe FTA ta eigenlik un sindikato riba su mes, dus ta Federashon Trahadónan Arubano. I konhunto nos ta interkambiá, tin ora kursonan, nos ta interkambiá si tin algu, nos nos ta wak kon djakibana nos ta hasié, kon nan ta hasié djayabana, dus kaminda ku nos por aportá, nos ta aportá sigur sigur. Dus eigenlik ta esei ta e e esensia di por traha hunto i bayendo pa un bon resultado tambe. Lokual ku si a bin ripará ta en bèrdat ku nan tin e sistema di plancha. Esei ta un struktura di, bam bisa si bo tin un bestuur kaba, esnan ku ta den e bestuur si nan ke sigui den e den e kuadro di sindikalismo nan por pone nan mes pa wòrdu reeligí. I bo tin e kuadro di parti individual, manera ku mi kolega tambe a geef aan, ku di parti di e públiko òf di parti di e miembronan nan ta trese un persona dilanti ku nan ta deseá i ta sinti ku lo por sigui ku e trabou. Anto pasá di esei ta wòrdu sekundá i djená nan bai na over na votashon i dus e parti ei ta algu ku nos no ta masha konosí kuné kinan pero atrobe ta algu nobo i dus esei mi por bisa ku ta un kos ku nos a mak mi pa promé bia. Lokual ku mi por bisa ta sigur sigur e tabata un kongreso hopi eksitoso, hopi leerzaam. Dus ta kosnan en bèrdat ku nos islanan ta pasando den dje, ta kosnan ku nos por siña for di otro, dus mi ta kere sigur sigur e Union Sindikal Boneriano i USIBO ku nos ta para p'e, mi ta kere ki nan ta mira ku e parti di ta uní ku e islanan hermanonan tambe ta pone ku nos ta para mas fuerte i asina nos por salbaguardiá interesnan sigur sigur di nos miembronan i tambe nos pais. Ku esaki a yega momento pa nos pasa pa un korte komersial i ora nos ta bèk nos tin mas notisia. Keda ku nos. Elmo ta bai regata, Moshi pakete nobo, ku speed di mas altu, prijs kuminiente. Pasa buska di bo, ola di nos kultura, sosteniendo nos regata. Telbo ku su kampaña pa temporada di regata pa klientenan nobo i e biaki pa klientenan eksistente tambe. Hola Combo upgrade básiko di internet ku MiFi kuminsando for di 55 dòler. Telbo ta bai regata, Moshi pakete nobo, baila riba e ola, mira pa bo kai. E mucha, tene mucha, e mucha, tene mucha. Telbo ta di bo i semper serka di bo. Hey Pumpi! Ku ta ki shapmentu? Ha? Pumpi, Pumpi, trankil, mi ta bel bo bek. Ah, ta mi no tin nada ku tampoko. No! Pumpi, ke a pasa tarheta di kredito? Si mi shendal te ainda. Boso no kòrda pasa esei? Swipe e karchi atrobe Pumpi. Pa miren I love you, I love you. Hasi bo transakshonnan bankario den bo mes tempu sin bishita banko. Señora para check con Rietje boso por ta ela sali. Señora, Benny. bo scan e! Check bo brièchi ganadó, un dos tres fásil fásil, brièchi scan, www punto landsloterij punto org. Ata bo sa! You won't admit you love me And so you only tell me Perhaps, perhaps, perhaps If you can make your mind up We'll never get started And I don't wanna wind up Big hearted, broken hearted Hey, bo gusta ora bo bin laman e bichin ta limpi? Pa mi, esaki ta hopi importante pa nos y nos medio ambiente. P'esei mes, Selibon a zorg pa container di sushinan na nos beachnan. Pero nos mes mester separa nos sushinan. Container berde ta pa resto di cuminda, container geel ta pa glas, container blauw ta pa carton y container di hero ta pa carbon. Separando e sushinan ta haci Selibon su trabou hopi mas facil pa un medio ambiente sano y beachnan limpi. Ban sigui cuida Boneiru! Selibon. Nos ta bek kerido televidente i nos ta sigui ku demas informenan di Boneiru. Di parti di Caribbean Rockets, Rheineck Today ta kompartí ku e Charity Ride ku ta organisando tin komo meta den e rekoudashon na algun instansianan, famia i hóbennan ku tin nesesidat. Esaki lo bai ta e di terser evento di Charity Ride ku nan ta hasi. E Charity Ride ta nifiká lokual nos klup ta para p'e i un parti di loke ku nos generá for di e ride lo wòrdu entregá na algun instansia i e aña aki un parti lo wòrdu entregá na un famia den nesesidat i na un grupo di hóbennan. I naturalmente nos tin nos gastunan mará pa ku esaki. Manera nos ta kòrda na binti 22 nos a kuminsá kuné lokal i na 2023 nos a hasié lokal i ku algun bishitante for di nos hermana islanan Aruba i Kòrsou, pero sin nan motorcycle i ora nan a bai bèk nan a konta kon dushi nan a pasa den nos ride i e siman di regata i e aña aki nos ta hañando dos container for di nos hermana isla Kòrsou i lastimamente nos no tin niun informashon konkreto pa ku awor aki ku nos hermana isla Aruba su container. Na 2022 ora nos a haci e local nos a honra Eugenia Statie, Ramsley Krebs y tambe Raymond Troyer y na 2023 nos a honra Maria y Julio Jansen, Juni Gato, Jenny Martes y tambe Egbert Zaragoza, miho conoci como Wimpy. Nos meta ta pa tur aña nos kohe tres hende di e islanan ABC pa nos por dediká nos Charity Ride na dje. I e aña aki nos a honra Delwin Hernandez, Mikeson Soncha Job i tambe Igmar de Jesus, mihó konosí komo Injo. E terser Charity Ride di Caribbean Rockets lo tuma lugá di shete te diestres di òktober, ku e Grand Ride riba dia diestres. Simon Yanga di Caribbean Rockets ta kompartí mas detaye di agenda di e evento aki. Shete di òktober nos ta unload e bikenan parti meinta, anto atardi nos lo ta bai tin un ride ku ta kai bou di e nòmber Topa mi pa mi topa bo. Esei ta kuminsá shetor, nos ta reuní na Jong Bonaire. Laga bisa e ta sinku or pa seis or nos ta reuní i e ride ta sali shetor ku un stop na Senti Bario Nikiboko. Einan bo ta haña bo bo tin mag di kumpra bo koi bebe nan deseá, anto lo tin pan ku kabritu, pan ku karkó i pan ku galiña stobá tambe. Dia ocho lo ta inskrijving, esei lo tuma lugá Na Jong Bonaire mes nos ta kuminsá pa shetor djatari. Dia nuebe di òktober tambe nos ta ranka sali for di shetor na Jong Bonaire. Esei ta nos game game ride. Nos ta bai kore un ratu, despues nos ta stòp. pa nos hasi algun game ku nos hendenan ku a inschrijving. Dia dies nos tin e ride bario pa bario, esei nos ta kore pasa den mayoria dje barionan di Boneiru. Dia diesun nos tin e glow in the dark ride. Dia 12 nos tin Follow the Rady, Follow the Ladies Ride, esei ta trata tur e mucha muhénan ku ta koriendo motorcycle. E dia ei nos a disidí ku nos ta laga nan tur mucha muhé kore dilanti. Tur e mucha muhénan ta bai kore dilanti, anto sobrá di e tur ta sigui nan, ta sigui tur e ladiesnan. Anto pa ku e stop aki nos tin un spel mas, esei ta un spel sueta, debí ku ta e ladies ride, anto e spel ta kai bou di nòmber di Pichabel. Dus si bo ta interesá pa sa ta kon e spel ta, djis pasa inskribí bo mes dia ocho di òktober na Jong Bonaire i bo ta bai disfrutá di tur esakinan. I djes tres di òktober ta e kareda grandi kual ta e Charity Ride mes ku lo kuminsá. Nos ta kuminsá kore diesunor i meinta pero for di nuebe ora i meinta nos ta topa otro na Jong Bonaire pasobra einan tin e breakfast. Despues nos ta hasi un orashon un ratu kaba nos ta sali. Anto nos ta bai tin un stòp mas trai merdia nan pa nos por kome e kuminda di merdia. i despues nos ta sigui. I djaluna dieskuater di òktober nos ta load tur e bikenan ku mester bai bèk pa Nuebor di meinta. Sai Mayanga ta informá rason di kual personanan di Aruba no por a yega Boneiru ku motorcycle den container pa asina por a uni den e charity ride. Asina Simon Yanga di Caribbean Rockets ta informá. Caribe Rockers a wòrdu fundá 28 di novèmber na aña 2014 i e aña aki nos lo bai kumpli dies aña di eksistensia i pa ku esaki nos ta kuminsá selebrá huntu ku nos pueblo boneriano i nos bishitantenan di Kòrsou i Aruba. Manera mi kolega Rainik a bisa kaba ku lastimamente te ku awor aki, Nos no a tende ningun informacion di Aruba pero si tin algun hende cu ta bini riba nan mes pero naturalmente sin motorcycle pasobra nan no a logra arma un container. Pero pa otro aña cu Dios ke, dus aña binti 25, nos di Caribbean Rockers ya caba a cuminsa reuni, nos ta besti nos best pa cu container for di Aruba otro aña cu Dios cu poder. Dus nos ta priminti nos pueblo di Aruba cu pa otro aña cu Dios ke nos lo bay trata pa nan por ta na Boneiru cerca nos pa celebra e regata Bike Week cual ta e charity ride aki na Boneiru y nos tin confiansa cu esaki lo logra sigur. Un disculpa cu cosnan no a cana mane mester ta, pero otro aña cu Dios ke nos lo haci lo maximo esfuerzo. Asina aki nos a conclui nos informenan di Boneiru y nos ta haci un transicion pa nos informenan di Hulanda. No ta mucho dia pasa cu Amnesty International a publica un articulo relaciona cu refugiadonan venezolano na Aruba. Amnesty ta di opinion cu tin cu proteha miho. Locual ta preocupa nan mas aun ta cu gobierno hulandes ta envolvi den e proceso. Pues Aruba ta mal mira internacionalmente pero cu sosten di gobierno hulandes. Por lo menos esey no ta aceptabel pa e parlamentario hulandes Rahul White di GroenLinks PVDA. Nou ja, kijk, um, was heel duidelijk in het artikel van Amnesty dat er vanwege de non-refoulement principe dat er sprake zou zijn van het uitzetten van mensen, Venezolanen in dit geval, naar, naar het land waar ze vandaan komen. En het non-refoulement principe houdt echt in dat je dat niet kan doen. We hebben daar afspraken over gemaakt dat je mensen niet terugstuurt naar landen waar er mogelijke vormen van mensenschending is en of hun veiligheid in geding komt. En nou ja, dat zijn zorgelijke signalen en ik denk dat we daar hele duidelijke afstand moet, van moeten nemen. Ik bedoel, je merkt ook dat dat het niet gewoon niet kan. Hè? Je merkt ook dat Amnesty ook een hele duidelijke lijn heeft gemaakt, ook al eerder ook met Curaçao. Hè? Dat ze daar ook heel duidelijk hebben gezegd van ja, er vinden dus zaken plaats waarin ook de Nederlandse overheid financiering doet voor de deportatie van die vluchten. Nou ja, wij als Nederland mogen daar echt niet aan meedoen. Ongeacht als die wet aanwezig is of niet, ik denk dat we met of zonder wet het helemaal niet toe mogen staan dat vluchtelingen die wegvluchten van hun land onder erbarmelijke omstandigheden, die niet zich veilig voelen in hun land, die opgejaagd worden in het land, zeker ook naar aanleiding van de afgelopen verkiezingen het heel erg moeilijk hebben, ja, dan mag je die vluchtelingen gewoon niet terugsturen. Je moet die vluchtelingen beschermen. Je moet wel goed kijken van oké, wat is de situatie van die vluchtelingen? Dan moet je echt inderdaad ook gewoon goed onderzoek in doen. Maar op het moment dat vluchtelingen hulp vragen, hulpbehoevend zijn, ja, dan mogen wij dat niet weigeren. Dat mag Aruba niet doen, dat moet Curaçao ook niet doen. En Nederland moet daar al helemaal niet in meedoen in het faciliteren daarvan. E parlamentario ke mira un maneho mas humano, kuminsando for di staatssecretaris Scholz, Sabo, te ku e gobièrnu di turno na Aruba. Na final di dia, no opstante ku ta trata di un asuntu ku Aruba mes ta atendé, no por ta asina ku Hulanda tin ku sigui fasilitá aktonan no korekto. Absoluut. En ik ga ervan uit dat de staatssecretaris dit hoog op de agenda plaatst. Dat hij het ook heel erg belangrijk vindt dat wij een humaan beleid hebben. En dat hij zo snel mogelijk ook antwoorden gaat formuleren op de vragen die ik gesteld heb. En op het moment dat ja, daar nog vervolgvragen voor nodig zijn, omdat de antwoorden daar niet voldoende antwoord op geven, ja, dan zal ik dat zeker niet verschromen. Kijk, ik denk dat juridisch ook zeker onderzoek moet plaatsvinden van, nou ja, wat zijn de juridische kaders binnen het geheel? En op het moment dat de juridische kaders overtreden worden, en ik ga er eigenlijk wel een beetje vanuit dat dat het geval is, zoals ik het terughoor vanuit het rapport, teruglees vanuit het rapport van Amnesty, ja, dan dat de staatssecretaris daar wat van gaat vinden en dat hij tot actie komt om dit recht te trekken. Grote zorg. Absoluut. En met stip nummer 1, ik denk dat we nogmaals vanuit een humaan perspectief het echt niet kunnen maken dat het huidige kabinet dit toelaat. Dat vluchtelingen die hulpbehoevend zijn zonder meer worden uitgezet naar een land waar ze heel erg onveilig zijn en met alle gevolgen van dien. Parlamentario Raoul White di partido GroenLinks PvdA tin un mensahe directo pa gobierno di Aruba. Actualmente mirando cu no ta contento con ta atendiendo cu e topico di deportacion di Venezolanonan ariba nos isla. Nou ja, kijk, de Arubaanse regering wil ik ook vragen om heel erg secuur om te gaan met het non-refoulement principe. Dat geldt natuurlijk ook voor de Arubaanse regering. Ik ga ervan uit dat ze zorgvuldig ook afwegingen maken, dat ze zorgvuldig ook hun humaan beleid daarop op afstemmen en dat ze goed kijken van wat is het verschil tussen vluchtelingen die vanuit moeilijke situaties terechtkomen en dus het recht hebben om geholpen te worden ten opzichte van anderen. Asina aki nos a yega na momento pa otro break. Nos ta pasa pa break, anto ora nos ta back, nos tin mas noticia. Kita hasi nos e eksperto kada hap. I ounke ta imposibel pa sa kuantu hap a keda tumá den historia di KFC, kada un ta konta, paso nos sekreto ta pasa di un boka pa otro. I nos sa ku e promé hap nunka lo ta e último. Kentucky Chicken Sandwich ku su galiña mesklá tres bia ku mansa di pan, mayonès di kalidat superior, augurk den su pan suave i dushi kayente. Nos ekspertisio den un sandwich, Kentucky Chicken Sandwich. La Zulia arriba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia, no te canses ahora, que esto solo empieza, con tu botella grande, cerveza Zulia, la Zulia arriba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia, no te canses ahora, que esto solo empieza, cerveza Zulia. Kumpra produktonan online ta super fásil ku Ezone. Klik Bestel by Gol i provechá di deskuentonan riba Amazon, eBay, Target i mucho mas. Download e app di Ezone i gana bo rewards. Bo no tin credit card? Hasi uso dje servisio di Easy Shopper i paga na Boneiru mes. Pa mas informashon, yama òf bishitá www.getezone.com. Ezone makes it easy. Ezone makes it easy. Hey Shelly! Masha dia ta scan ta scan. Dou mua. Awo bo por scan e! Check bo brièchi ganadó. Un dos tres fásil fásil. Brièchi scan. www.landsloterij.org Landsloterij. Ata bo sa! Ban bebe Frost awo, ban dal un Frost bon friu. Ban bebe Frost awo, ban dal un Frost bon friu. Kumpra di bo na bo snack òf minimarket preferí. Frost, dies kaloria i apenas dos gram di suku. Pa grandi i e chikitinnan. Dushi! Refreskante i ku vitamina. Ku hopi sabor di fruta. Esei ta Frost. Nos ta bek kerido televidente y nos ta sigui cu demas informenan di de region. Na Kòrsou, Flow, e proveedor di telekomunikashon i internèt mas grandi di Kòrsou, a anunsiá un reorganisashon grandi ku lo por afektá 51 kupo di trabou. E restrukturashon tin komo meta pa mehorá servisio na kliente i oumentá efisiensia operashonal. E plan ta inkluí eliminashon gradualmente di 37 posishon aktual di servisio na kliente i 14 funshon na e sede di e kompania. Hopi di e empleadonan afektá lo tin e oportunidat pa bolbe apliká pa posishonnan interno. Segun visepresidente pa Karibe Hulandes na Flow, e kompania ta invirtiendo hopi den teknologianan nobo manera inteligensia artifisial, AI, i digitalisashon. E inovashonnan aki ta diseñá pa duna empleadonan mas outonomia den solushoná asuntunan kompleho, na final redusí e tempu di espera pa klientenan i mehorá efisiensia di servisio. Flow a enfatisá ku empleadonan eksistente lo haña prioridat durante e proseso di reklutamentu pa e posishonnan nobo i e kompania ta komprometé na sostené e personal afektá durante henter e transishon. Ta antisipá ku e restrukturashon lo ta kla pa kuminsamentu di 2025. Presidente di Kiwanis Club of Palm Beach Ross Brezovar a lansa un programa nobo asina yamá Invest in Me. E programa aki ta pa yuda konsientisá nos hóbennan kon pa invester nan sèn i tuma desishonnan konkreto. What exactly are we talking about? Why are we here today? Well, this is the official launch of a new program from our club called Invest in Me. And it's basically the idea that we want to teach our children about how to make smarter decisions about money. These are things that are not taught in the schools, and it's not just Aruba, it's global. This is not something you find in Holland or the US or anywhere else, right? They're slowly starting to put it into the curriculum, but it's coming much slower. And we know that kids have access to so much more information today with the advent of the phone that we want to make sure that they have at least a solid foundation of financial information, literacy, like needs versus wants, important, especially as a child, right? Growing up, all the things you want versus what is needed. What is an asset versus a liability? What is savings and what is a budget? Why are these things important? And we want to make sure we teach that at a good age. I am proud to say that of the 37 primary schools here in Aruba, we actually have 20 of them registered for our first year. For that alone, I'm already very excited. Yeah. Very excited. So, how did this come to be? Well, take a step back and tell you a little bit about the presidency for Kiwanis Palm Beach. We actually make a 4-year commitment when we decide to do this. So I made the decision 2.5 years ago to be president this particular year, so I had 2 years to ramp up. And one of the goals I had was what could I do differently that would be highly impactful for the kids? Because as you might know, Kiwanis International, and we have over 8,300 clubs worldwide, our goal is our communities and our children. The impact that we can make in the different programs we have, either from Kiwanis International or what we can do at a local level. I wanted to have something that was different and new that wasn't out there yet. So 2 years ago, I started talking to people about, what do you think of this idea? And I got a lot of good positive feedback from people I spoke to. And then it started to snowball. And then someone would say at lunch, oh, you should talk to this person. And that person would say, you should talk to this person. And it grew. 18 months ago, I had my very first, let's call it a committee meeting. I had 29 people from the island show up from all walks of life. So it wasn't just Kiwanis, but it was support from a multitude of different organizations, both corporate and service and otherwise. So it was a huge support. Mas aleu, presidente di Sanders Bogart Dare to Dream a duna un diskurso inspirador, destakando e importansia di inkulká kustumber finansiero sólido den e hóbennan desde un edat trempran. Segun Charles Brown, hopi hóben tin falta di konosementu nesesario pa tuma desishon ekonómiko informativo, loke ta hasi nan vulnerabel pa kometé eror kostoso mas despues den bida. So I knew that we had something that people really felt that we needed to do here in Aruba. And we just really like to make dreams happen. If you work hard, your dream will come true. And this is a wonderful project because if I was younger, when I used to spend like crazy, this would have been a good project. Understand? So it is important for kids to come in at an early age and get business savvy, financially savvy, for them to know how to attack life. Sometimes people say, "Oh, I want to become a millionaire." Yes, when you become a millionaire with all this money, what are you going to do? Because within a few years, you can be very poor. We see many persons who win lottery, big sums of money. Within a few years, they don't have anything. What that I can say, Xander is very frugal. So that's a good point for him. So what I would like to say, encourage our young people for them to get into this as early as possible, for them to understand and make it a family thing, a family affair, so that they can understand the spending power of their parents. Not because they have a lot means you have to spend and go crazy. What are we buying? Sometimes we look in our homes. We have so many things in our home, we don't even use them. When we're ready to throw away everything, you're giving away things that you invested money in, but you never got around to using it. So, as I would say, I encourage and I welcome the participation from Kiwanis to going out there in the community and helping our youngsters to grow responsibly. Thank you. Hungateka ta un inisiativa ku a konvertí den un espasio klave pa desaroyo di mucha a traves di wega, brindando oportunidat na famianan pa nan yunan eksplorá diferente aktividat edukativo i rekreativo. Segun miembro di direktiva di Hungateka, Sherman Millard, e programa aki no solamente ta fasilitá e akseso na un variedat amplio di wega i aktividat, sino ku tambe ta fomentá e vínkulo familiar i e desaroyo di abilidat sosial i emoshonal. Nos di Hungateka ta hopi importante pa mucha ta hunga ku nan tata i mama. E desaroyo di un mucha ku ora ta hunga diferente games nan, diferente spelletjes nan, ta hopi grandi. Anto, p'esei, kasi 5 aña pasá, Hungateka a kuminsá pa duna e oportunidat aki pasobra nos tur sa kosnan di hunga pa mucha nan ta hopi karo. No tur ora nan ta hunga dje largu ku e kos ku bo a kumpra ku pa hopi plaka, anto p'esei bo ta haña oportunidat ora bo ta lid na Hungateka ku bo ta bin aki nan, anto bo ta fia diferente kosnan pa hunga, bo ta bai kas ku nan, bo ta keda ku nan na kas pa 2 siman, 3 siman pa asina bo por desaroyá e kapasidat di bo yu dor di hunga bijvoorbeeld un Monopoly, un Lego, diferente poppenspellen. pa mucha hòmber i pa mucha muhé. Tur eseinan ta hopi importante pa nos pasobra nos ta sa tokante di esaki. Riba e momento ku bo ta lid tambe nos ta informá bo kon bo por usa e kosnan di hunga pa laga e desaroyo di bo yu bai asta mas dilanti. Kon e por interact mas bon ku otro mucha, kon e ta share mas bon ku tambe ta un parti ku por ta hopi fasioso pa mucha i tambe e diferente motoriek, dus kon e por skibi mas bon, kon e por tene e pen of e e ta kalkulá mas bon e rekenen, tur eseinan tin un link ku un kos di hunga ku nos tin akinan. Banda di esei nos ta hasi hopi diferente aktividatnan tambe. Riba e momento ku bo ta lid na Hungateka tur esaki ta full gratis, bo ta bira lid, anto despues e ta full gratis pa bo pa partisipá den tur e diferente aktividatnan. Nos tin aktividatnan di kushina, kushimento, nos tin tambe di kleie, di pintamento, di tur eseinan. No lubidá, tur kos ku nos ta hasi ta ku huntu ku bo mucha. Dus e no ta ku Bo yu ta bai hasi algu? No, e ta pa e bonding entre yu i mama, yu i tata, yu i wela òf kalke adulto ku ta den nan bida. Fundadó i presidente di Luna Foundation Zoe Konijn a duna di konosé ku Luna Foundation a wòrdu aserká dor di Hungateka pa asina por a bini i forma parti di e aktividat pa e muchanan por a rekreá i sa kon pa trata i kuida nos bestianan. Nos a wòrdu invitá dor di Hungateka, aña pasá nos a bin tambe, pero pa splika e muchanan loke nos fundashon, loke nos ta hasi i pa duna nan un chèns pa hunga ku e kachónan. Tin bia muchanan no tin kachó na kas i nan tin miedu di nan. Kinan nan por wak ku bo no mester tin miedu i kon pa deal ku nan. Dus no ranka orea, no ranka rabo pa bai suave ku nan. Aworakí sigur mi tin nuebe. Un grupo chikito, pero nos ta bin ku shete puppies, dus kada mucha ta haña chèns pa hunga ku nan. Mas mucha tin, ménos kachó mi por trese. Un grupo chikito nos por trese mas puppies. Pa e puppiesnan tambe kustumbrá ku muchanan. Nos tin na nos tereno nos tin shen i sinkuenta kachó, dus e shete ku tin kinan ta un tiki. Tur ta pa adopshon. Puppies, kachó grandi, kachó adulto, nos tin pushi, morokoi, porko, nos tin tur. Tur ta pa adopshon. Kurá será. Si bo kier un kachó, e ta un, komo ta bisa, e ta algo pa bida, pa e bida di bo maskota. E no ta awe bo kier anto otro luna, no. Bo mester tin un budget, pasobra bo tin ku hiba nan veterinario ora nan ta malu, bo mester duna nan e pildra kontra karpata. Nos un budget di por lo menos un sinkoshen florin bo mester tin na banda. I kura será. Bo no por adoptá un di mi kachónan pa hib'é bo kas pa mar'el. Bo mester tin kura será. Nos por yuda bo ku tur kos. Pero abo tin ku duna nan e amor i kariño ku nan mester. Asina aki nos a konkluí nos informenan di de region i nos ta bai hasi pase pa nos informenan internashonal. Ta eksaktamente un aña pasá ku Israel a wòrdu afektá sin presedente duru pa e atake terorista na gran eskala di Hamas. E teroristanan a logra penetrá den e defensa di e ehérsito israelí, matando 1200 persona i tumando 251 komo rehen. Medio Oriente a kambia irevokabelmente desde e tempu ei. Pero na Israel tempu a para ketu pa un aña. Tin vários konmemorashon den e pais awe. Na Tel Aviv tabatin seremonia organisá pa famianan di e rehennan. Otro a wòrdu inisiá pa gobièrnu ku lo a wòrdu grabá i transmití na televishon mas lat den dia, ku un diskurso di premier. E víktimanan tambe ta wòrdu konmemorá kaminda e masakrenan a tuma lugá dia shete di òktober 2023. Miéntras ku hopi pafó di Israel awor ta enfoká riba hopi víktimanan sivil na Gaza i Libanon, e heridanan ku shete di òktober aña pasá a laga na Israel ta leu di ta será. E konsekuensianan di e atakenan ta notabel ainda tur kaminda den e pais. E siklon Milton a intensifiká rápidamente pa un orkan di kategoria kuater ku bientu di 150 mia pa ora awe mahinta. Den algun ora Milton a fortalesé pa un kategoria dos, despues un kategoria tres i despues un kategoria kuater. Kada kambio tabata denter di un periodo di dos ora. Un alerta di orkan a wòrdu emití pa Tampa Bay i Fort Myers miéntras ku un vigilansia di tormenta tropikal ta na vigor for di Apalachicola pa Key West. Inundashon di awa for di Fort Myers pa Tampa por ta mas haltu ku e shete pia ku a kibra rèkòrt registrá durante Helen. Inundashon tambe ta un menasa ya ku un tormenta separá a pone awaseru aki na Florida pa e último dianan. I ku esaki nos a yega na final di otro edishon di bo E-News pa Bo Energia TV. Nos ke yama bo danki pa semper bai skohe nos i ke rekordá bo ku si bo a pèrdè kualke un programashon di nos bo por sigui esaki bèk atraves di e diferente plataformanan di media sosial i tambe nos YouTube channel. Danki pa semper bai skohe nos i nos ta deseá bo un bon siman i felis anochi.